السلام عليكم الحبايب دياولي، لاباس عليكم؟ كي درتو مع الصحيحه؟ نتوما لاباس؟ جيسبر تكونوا بخير وعلى خير نتوما وعائلتكم ان شاء الله. اليوم الحبايب دياولي، اليوم ندير واحد الطويجين ديال الدجاج بالبرقوق والبصله والجلبانه. عندي هنا واحد الدجاجه، هيا دجاجه موين، دجاجه على قدر القدر ديالكم ان شاء الله. هنا دايره واحد 4 ديال البصلات مشلضين. هنا عندي البرقوق، عندي بصله وحده مشلضه رقيقه باش نصب بها، عندي معدنوس وشويه القزبر، عندي زليفه ديال الجلبانه، وعندي ثلاثه المطيشات، 2 مطيشات قولوك مطيشه كونكاسي 2. وعندي العطريه هنايا، عندي الخرقوم، البزار، سكينجبير، شويه تحميره، المليحه على حسب الذوق، و4 الفصيصات ديال الثومه. Oui mes amis, je vous le présente en français. J'ai un poulet entier. Je l'ai coupé en petits morceaux. J'ai des oignons. J'ai du persil et du persil et du coriandre. J'ai un petit bol de petits pois. J'ai un oignon concassé très fin. J'ai des pruneaux et des tomates bien écrasées. Voilà. Et comme épices, j'ai du curcuma, gingembre, du sel, un peu de paprika et du poivre et 4 gousses d'ail. Et de l'huile d'olive bien sûr. وي الحباب دياولي، سمحوا لي على الفرنسي لحقاش عندي واحد جوج ولا 3 المتتبعات دياولي بغاو يفهموا شويه بالفرنسي. الوغ اليوم جي ديسيدي باش نقول لهم شويه كلمه بالعربيه وكلمه بالفرنسي باش كلشي يفهم. وسمحوا لي الحباب دياولي. بون غادي نبدا بالبصله رقيقه. جو كومونس باغ لونيون كوكاسي تري فان. J'ai oublié le citron concassé un petit morceau. Je l'ai coupé un petit morceau. Le citron confit. Voilà الحامض رقيق ما قلت لكمش قبيله البنات، ها هو نديرو هنا. البنات عندي العطريه، الثومه، البزار، معلقه صغيره عامره، والمليحه على حسب الذوق، الخرقوم، سكينجبير وشويه الشونيه. Mes amis, une petite cuillère pleine de poivre, le sel, ça dépend des goûts, et du curcuma, une petite cuillère, gingembre, une petite cuillère, et paprika, une demi-cuillère. Je vais mettre les tomates. مطيشه درتها. غندير شويه ديال القزبر ومعدنوس. un peu j'ai mis la moitié du persil et du coriandre. et voilà, et je mélange le tout. et voilà الحباب دياولي. دابا غادي نزيد زويته العود. Mes amis, je rajoute de l'huile d'olive et je commence à rajouter du poulet. دابا تنزيد الدجاج البنات. Un poulet, je l'ai coupé en morceaux. Voilà. داولي ها هو تقلى الدجاج وهداك الشيء والمريقه تقلى. دابا غادي نزيد الخضيره. Mes amis, le montagine est la mijoté. Maintenant je vais rajouter les légumes. Là je commence par un peu d'eau. غنزيد شويه الماء.
Voilà, je vais commencer par les oignons. غنبدا بالبصله الحباب ديالي. ندير البصيله غادي ندير الجلبانه. جو راجوت لو بيتي بوا. C'est un tagine soi-disant saucé. Mais c'est à ma manière. درت طويجين زعما سوسي مي درتو à ma manière. Je rajoute les pruneaux. انا تنزيد البرقوق. صدقوني تيجي غزال. تيجي زوين. Voilà. Oh. Et voilà, j'ai rajouté les pruneaux. Maintenant, je rajoute les olives. Voilà, j'ai rajouté les olives, zouitnet. Et là, je rajoute le persil et le coriandre par-dessus. Voilà. J'ai pas rajouté. Mes amis, j'ai rajouté un peu de poivre, un peu de gingembre par-dessus, juste un petit peu pour donner le goût, et un peu de curcuma, juste un peu pour donner le goût et un petit peu de sel. البنات زدت شويه البزار شويه سكينجبير هي من الفوق باش يعطي الذوق شويه وشويه ديال الخرقوم شويه الملحه. اوكي ودابا انا غادي نغطيه بابيي كويسون. Mes amis, maintenant je vais commencer à le couvrir avec du papier cuisson. Et je le couvre et je le laisse cuire. وي الحباب ديالي نسيت ما قلت لكمش على الزبيب. ها هو درتو. Mes amis, j'ai oublié de vous dire pour les raisins secs, je le rajoute à la fin. Et voilà. Et je recouvre. Et voilà الحباب ديالي هاد الطويجين طاب فيه الملح والحلو وتنتمنى تجربوه ويعجبكم وتردوا عليا الخبر. تنتمنى لكم بالصحه والراحه الحباب ديالي. يلا لا عجبكم ديروا لي ابوني وديروا لي لايك وشي témoignage زوين. Voilà mes amis, mon tagine est prêt. Il y a du pruneau et de raisin sec et de citron. J'ai mélangé le sucré et le salé. Bon voilà, je vous souhaite un bon appétit.